Ministru Defeza Donaciano Gomes hatete konstrusaun postu militár iha Damalaran, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro, hanesan projetu ain-tohar. Tanba konstrusaun kleur ona, to'o agora empreza seidauk konklui obra refere. Hanesan ha'u hatete iha anteriormente, hatete katak projetu ida-ne'e loloos ne'e ita bolu projetu ain-tohar. Maibé ita sei tau em consideração para haree kompañia até fim do ano nia bele konklui projetu ne'e ka lae. Se nia bele konklui projetu ne'e, ita bele haree oinsá mak bele rezolve nia problema. Tanba se ita halo punisaun de'it, naturalmente ke depois sira dada iis la di'ak. Sira dada iis la di'ak, kompañia timoroan, ita haree, ha'u kontinua bolu projetu ain-tohar, mas ita buka solusaun para rezolve problema ne'e. Ministru, orsamentu metade hira mak ita halo ona pagamentu ba iha kompañia? Mais que meio milhão, mais que meio milhão. Agora, projetu ne'e sei falta meio milhão. Se ha'u la sala, 800 mil mais, sei la'o ona hela 500 mil e poucos. Posibilidade de sei bolu kompañia? Sin, agora daudaun sira halo hela konkluzaun ba obra ne'e, ita espera katak to'o fim do ano sira konklui.